Dzień dobry, nazywam się Maksim Ponomarenko. Pochodzę z Kazachstanu i już od 10 lat mieszkam w Polsce. Od dawna staram się łączyć te dwa światy, kazachski i polski. I właśnie dlatego chciałbym zaproponować Ci udział w wyjątkowym projekcie. W tym roku przypada 180. rocznica urodzin Abaya Kunanbajewa, wielkiego poety, myśliciela i kompozytora Kazachstanu. To jest dobry moment, aby przypomnieć sobie jego przesłanie i pozwolić mu wybrzmieć na nowo. Nie bez powodu zaczynam właśnie tutaj, nad Bałtykiem, bo fale nie pytają o granicy. Tak samo jak słowa Abaja, które niosą to, co prawdziwe. Trafiają tam, gdzie są serca gotowe je usłyszeć. Jak mówią moi rodacy, Abay uni jurek uni, czyli głos Abaya to głos serca. Aby ten głos rozbrzmiał na całym świecie, zapraszam Cię do dołączenia do międzynarodowego wyzwania literackiego pod hasłem Abay na fali. Przeczytam teraz fragment wiersza Abaya zatytułowanego Asimpas Bolma Arnigi, czyli nie twórz dla poklasu. Ten utwór to nie tylko poezja, to drogowskaz na życie. Posłuchajcie. Asimpas Bolma Arnigi, pas bolsan arqalan, sen de bir qirpish dunyoga ketig'in tap-tabar qalan, qayrat penaqil yo'l tabar, qashqanға да қуғанға, әділет шапқат інде бар, сол жарасар туғанға. Ақырын жүріп анық бас, еңбегін кетпес далаға, ұстаздық қылған жалықпас, үйретуден балаға. W tych kilku wersach zawarta jest ponadczasowa mądrość i mocny przekaz. Nie bądź kimś, kto popisuje się dla poklasku. Abaj przestrzega przed powierzchownością, która nie prowadzi do rozwoju jednostki ani wspólnoty. Mówi także o tym, jakim warto być człowiekiem. Autentycznym, sprawiedliwym, empatycznym. Przypomina, że prawdziwy talent i praca nigdy nie pójdą na marne, a szczerość zawsze znajdzie swoje miejsce w świecie. Każdy z nas, mówi Abay, może być cegiełką, z której buduje się coś większego. Niech mądrość Abaya płynie dalej, dzięki Tobie i kolejnym osobom. I właśnie dlatego zapraszam Cię do działania. Zrób pierwszy krok. Nagraj i opublikuj w mediach społecznościowych krótki filmik, w którym przeczytasz wybrany fragment twórczości Abaya w dowolnym języku. Na początku możesz wspomnieć, od kogo przyjąłeś wyzwanie i kto je zainicjował. Dodaj hashtag Abay na fali lub oznacz moje konto, dzięki temu będę mógł odnotować Twój udział. A potem przekaż wyzwanie dalej i zaproś kolejne 2-3 osoby do wzięcia udziału w akcji. Szczegóły znajdziesz w opisie do tego filmiku. Mam ambitny cel, aby zebrać 180 głosów z całego świata, by w ten sposób uczcić jubileusz 180-lecia Abaya. A już 10 sierpnia, dokładnie w dniu jego urodzin, opublikuję specjalne podsumowanie całej akcji, aby pokazać, ilu nas było
jak szeroko popłynęły jego słowa. Liczba 180 oczywiście jest tylko symbolem, bo tak naprawdę może być nas dużo więcej. Co 2 tygodnie będę robił krótkie podsumowanie, ile nowych głosów już zebraliśmy i z jakich stron świata pochodzą. A na koniec spośród wszystkich uczestników wylosuję jedną osobę, której przekażę symboliczny upominek na pamiątkę udziału w naszym wyzwaniu. A teraz przekazuję pałeczkę dalej i serdecznie zapraszam do udziału panią Teresę Konkol, współzałożycielkę Dimash Kudaibergen Fan Club Polska oraz panią profesor Saulę Abiszewą z Abai University w Almaty. Niech ta fala się niesie, niech łączy nas ponad granicami i niech z nad Bałtyku rozleje się na cały świat.